Мин Иванов Василий Иванович Тиллэ Баһылай диэммин. Республикаҕа киэҥник биллибит олоҥхоһуппун. Оннук. Республика олоҥхоһута диэн анал аат ылбыт киһибин. Оннук. Уонна төрөөбүт дойдум Хорула нэһилиэгэр сыача 905 сыллаахха Тиллэҕэ төрөөбүтүм. Хорула нэһилиэгэр. Тиллэ дьиһэргэ. 905 сыл алтынньы түөх күнүгэр. Бэйэм буоллаҕына этэ туохтан үөрэнэн это онуһу заочно үөрэнэммин бүтэрбитим. Онуһу эрэ. Онус кылааһым. Уонна аҕатын учуобунай дневной үөрэххэ тоҕус кылааһы бүтэрбитим. Онтон үйэбэр сүөһү үлэтигэр сырыттым. Сүөһү үлэтигэр үс сыл тракторга куруутуттаабытым, биир сыл уу баспытым уонна аата барыта сүөһү үлэтигэр сырыттым. Марков бочуоттаах бэтэрээнэбин, сүөһү үлэтин бэтэрээнэбин, гражданскай килбиэн анал аат хаһаайынабын знак уонна Саха сирэ Россия 315 сыла знак хаһаайынабын уонна олоҥхоһут званиета знактаахпын сертификаттаахпын уонна республика олоҥхоһута диэн. Уонна Марков хос бэтэрээнэбин диэтим батта. Диэтиҥ. Диэн. Уонна Хорула нэһилиэгин бочуоттаах гражданинабын, Таркаайы нэһилиэгин бочуоттаах гражданинабын диэн. Уонна республикаҕа маҥнай тахсарбар олук уурбут дьонунан этэ Розалия Николаевна буолар. Кэнниэт олоҥхобун ырытан дипломнай үлэтин көмүскээбитэ. Уонна биирдэрэ буоллаҕына Ирина Ивановна Моркусова буолар, олук уурбут дьоннорто. Онтон Сазаляна Дуайа Григорьевна кэлээдьибита, икки үс сыллаахха. Ол кэлэн устубута, эйигин куоракка ыҥырыахха кэлэн диэбитэ. Аны мин ыҥырымаах үөһэ мэҥэним, һылкы мэҥэним диэбит. Аны үс сыл үс сыл буолан иккитигэр дьартаһылка ыҥырбыта. Уруйдан улуу олоҥхобут презентациятыгар. Ыҥыран бочуоттаах миэстэҕэ Елисеевниковы кытта һэркэ туруорбута, туруортарбыта. Мандар Уус, онтон Елисеевников, онтон мин, Онтон биир эдэр обургу улахан оҕо, онтон кырыктыр оҕо. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ олоҥхобут бары сурдун диэн. Манна да республикаҕа ситиһиим баһаам буолуо. Баһаам. Фестивалларга эҥин. Онтон кэнники то ыҥырык кэнниттэн ким кэлээдьибита. Дьяконова Надежда Афанасьевна элбэхтик үлэлэспитэ. Онтон ити кэргэннэнэн бара хаалбыта. Айталына Химиятовна иһин үлэлэспитэ эмиэ, Лосуота Владимир Сэмиэрэбис эмиэ үлэлэспитэ. Хаамай элбэхтик Олоҥхо институттара миигин үлэлэттилэр. Икки ый улуустарынан кэрийтэрэн, куорат иһигэр олоҥхолотторон, туох да элбэх үлэни үлэлэппиттэрэ. Уонна тол барыта республика күрэҕэр уон алта, 17 төгүл кытынным. Международнай туаллауреатабын. Фестиваль уонна республика олоҥхобут үс төгүллээх Гран-при хаһаайынабын, биэс төгүллээх бастакы степеннээх лауреаппын. Уонна то барыта анал ааттарыллым кэлин. Элбэх анаатты Элбэх ээ. Онон хаамай элбэхтик үлэлэппит дьоннор олоҥхо институттара Иванов Баһылай Ньукулаевич уонна Обоюкова Балбаара Валерьевна буолар. Валерьевна Балбаара. Бээлэрин массыынанан баһан арыаллаах сылдьар. Балбаара Валерьевна арыаллаах сылдьар. Онтон тойоно массыынаны көҥүллээн, улуустары кэриттэрэн, куорат иһигэр икки ый кэриҥэ сылдьыбытым. Ылка иккилиитэ баран кэлэбин. Мальвина Парафьевна билэр. Өмүрүөккэ таарааччы, тоһуйааччы. Иккитэ өмүрүөтэнэн кэлбитим. Это биирин бэйэм төлөөн кэлбитим. Хаас массыынанан баран бараммын. Биирин буолла ол институттар бэйэлэрэ уйуммуттара. диэххэ. Муна туга диэхпинэ, то хара үлэһиппин буолуо бэйэм. Уонна төрөөбүт дойдум Хорула, Олоҥхо дойдута. Биэванча олоҥхоһут 19 сүүрбэһис үйэлэргэ үөскээн төрөөн ааспыттара. Онон хаамай дьэ Балбаара Валерьевнала хаамай элбэхтик үлэлэппиттэрин иһин махтанабын. Онон киэҥник билиннэҕим дии. Оннук. Аны Францияҕа дьэ бара сылдьыбыта. Күүһүнэн кэриэтэ. Улуу Европа эһэттэ сылатын эркийэн кэлбиппит. Ону мен буолум маны баҕарбат да этим, ону күүһүнэн кэриэтиппит эбит. Арай бааспарбын ылла, онтон копиялаан ылла. Онон билиэт ылаххыбыт этэ. Онон махталым баһаар. Баһылай Ньукулаабыс кэмиэ. Илларионов Баһылай Баһылабыс кэмиэ. Кини эмиэ үлэлэспитэ миигин кытта. Уонна туох диэхпиний да. Хаама элбэхтик үлэлэппиттэригэр кинилэргэ махтанабын. Оннук. Туох туһунан туойуоххун баҕараҕын? Бүтэй Бүлүү эбэм туһунан. Бүтэй Бүлүү эбэ. Хас тойутугайахха эбий? Хаһа баҕарар. Иккини туойым уонна Улуу Лиэн эбэм диэн. Бүтэй Бүлүүнү туойан бараҥҥын, тохтуу түһэн бараҥҥын этэм Улуу Ленам диэн этэн бараҥҥын туойаҕын. Олорон эрэн туойаҕын тураҕын. Олорон эрэн. Хоросу. Ылайабыт. Иһим ыалдьар. Олор итин. Чэ. Саргылаах сахам сирин хорук тымыра буолан айыллыбыт. Улутоҥ ойон тахсыбыт очуостас хайалардах Улуу-Лена эбэм маанылаах кыа буолан айыллыбыт. Бүтэй бөлө эбэби ырыалар барыптараммын, ооннорбор холбоммун, уруй-айхал этэммин, тубайдаҕым буолуон Бүтэй бүлүү эбэм умнугар бүгүгэр тагыгар ыалдьан олохтуйан үс үөскээн түөс саха төрүн уон тэлийэн түөт бүлүү улуустара үөскэбиттэрэ. Бүтэй бүлүү эбэм бүгүгэр тагыгар сиртэн хоттонор байдыр үгүтүтүмэн элбэхтир Ыртай хотугар кыланнаах түүлээх Кыра дэлэй киэҥнэлэмэн толонноруга Таня кылым таптаан үөскүүр Ырытыытыгар Хардаҥ таптаан ордуулаан Бүтэй бүлүүһэбэм мүтүгэ атыгар Сүһүөхтэх бэйэм сүгүрүйэн тураммын. Олдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, Уруй кыл этэммиэн туойдаҕым буоллун. На. Таҕыста да? Таккаан. Ити өтө киирэммэ. Буоллу. Бу буоллаҕына туохпас туохпут биһиги. Дискэҕэ. Ыраастаппыт. Өтө өтөлүн ини. Үкээ баар Толорорбар этэбин да. Толору киирэн бараҕын? Аа, билигин толордум. Улуу Лена бэбин буруйдуубун. Улубайхал күөл таһыттан Сиикэ-сиикэ уулуруон силэйэ тардан ылан Үрүйэ үрүйэ уларыан нөмүрүтэ тардан ылан Үрэх үрэх уларыан Эҕэрийэ тардан ылан Өрүс өрүс ууларын холбуу хомуйа тардан ылан Муҥуруон буллар батах муус кудулу байхалга Кудук хайдык кутар сүөккүр Уһулута ойон тахсыбыт тачуастаас хайалардабык Улу диэнэ эбэм.